Baabu 160, darsu 1, ka Riyadu Salihin. Al maw'izatu ko waajagol indal qabri ka takko qabru. An Ali, ƴettaama Ali radiyallahu anhu, qaala, wi kunna min laatin fi janazatin e fure, fi Baqil Gharqad, e nder ɗee ɗoo berɗe wi'eteeɗe Gharqad. Fa atana, ari men Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa qa'ada, o tooli, wa qa'adna, men tooli, hawlahu, takko makko. Wa ma'ahu, tawi no takko makko, mikhsaratun, ko wi'etee kon mikhsara. Fa nakasa, ko ɗum woni o soɓɓindi ɗum, o uggini ɗum, wa ja'ala, woni yankutu bi mikhsaratihi, ko ɗum woni himo tuggora, kañum tuggorkun makko kun, ko tuggorkun. Summa qaala, refti o maaki, ma minkum, alaa e mon, min ahadin, hay e gooto, illa wa qad kutiba, si wonaa gomɗii winndaama, maq'aduhu, jooɗorde makko nde, minan naari, ka yiite, wa maq'aduhu, jooɗorde makko nde, minal jannati, ka aljanna. Fa qaalu, ɓe wi'i, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina? Enen, a jooni men accataa golle men hoolora kon ko men winndanaa ɗon, ɓay bee tun ko men winndanaa kon ko ɗum woni ko laatotoo. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, immee gollon, i'malu, golle. Fa kullun, gooto kala e mon, muyassarun, ko newinanteeɗo, lima khuliqa lahu, sabu jooɗorde nde o taganaa fii mun nden, si ko nde ka yiite, si ko nde ka aljanna, si wonaa honno innetee, ko nden ɗon woni ko newinantee mo, ko fii nden ɗon o wakkilantoo. Yo Allah waɗ en winndanaaɓe fii aljanna, wakkilantooɓe fii aljanna. Amin. Wa dhakara, o janti tamamal hadis, timmoode hadis on, muttafaqun alayhi,